juba kuivatanud. Aga kui me võtame, siis me võtame seda lina niimoodi. Nii. Siia tuleb see bio, seda ütleti bios niimoodi. Ja kui saab hästi suur, siis köödetakse siis niimoodi kinni. Aga see on tooras lina, mida me seda praegu põllu pealt võtame. Ja kui see on niimoodi, tu lina põld on ära ja siis ütleme üks 20 või niisugust pandas niimoodi hunnikusse. Põllu peal kõik rea. Ja kui see on ära võetud ja siis pannakse, noh, kas põllu pealt viias ära või teda seal saman põllu peal, siis on niisugune hari, see pandas kohegi selle külge, puu külge kinni ja hakatakse siis neid seemeid ära võtma. Siin pidi olema piir ütsene raud, kus lüüdi näed need pikemad otsad maha ja siis oli hea noid siimlid tõmmata näiteks siis niimoodi maha. Ja siis, kui need seemned ära sai, lina jäi niisama peiju, aga linnas võtta keski lahti. Ja siis panti see lina vette. Siis viidi juba lina, panti koormale ja viidi vette. Aga asi on niimoodi, et oja viin saa küll lina hästi valge, aga sinna mi viias võib. Sellepärast, et see lina roiskus ja siis kõik kala ja need võtva sures ära ja aga no pidi olema no kodu juures tiik või koski kaugem on mõni järvenukakene, kus oli mänegi tiik ja panti siis silina sinna ilusti panti niimoodi, mitte kogu kaugele pilluta, niisugune no kui palju linu oli, kas kaks koormat või rohkem ja ühte kohta laoti ilusti, et nad saa kaugepalle minna ja sinna peale panti siis natukene haku ja mõni laud ja sinna aeti siis suur, mida suured, nii palju kui jõud see no, tõsta maakivid. Maakivid, need on ikka rasked ja ne viidi sinna peale, et lina on saanud sealt üles tulla. Muidu kui lina üles tulnud, siis ta oles ära madanud seal kuivagen ja kujunud. Ja siis panti ta sinna nu peale nii, et pesi katse noid linnu kõvasta kinni. Ja seal viis on siis nu lina mõtli ja olli ja siis... Aga kaua neid hoitis? Umbes kaks nädalis, noh, olenes sellest, kui soe ilm oli. Sooja ilmaga hakkas, need bakterid hakkasid seal tööle ja siis, kui see, näed, see oli praegu tooras lina ja need bakterid hakkasid tööle ja siis see lina kiu. See tuli vallale, näed, niimoodi lahti. Siis prooviti ikka võeti, et kas on juba lahti. Ja näed, ja kui oli lahti, siis võeti need linad välja, aga tuli nii hirmus tüü tead. Tuu kõik ma ilm haisest ole lina välja võtmisest, selle tuu vesi oli ju kõik ära roiskunud täitsa. Ja siis viidi siis jällegi põllu peale, laotati niimoodi laiali. Aga kus neid välja võeti, kas no selle, ronis juba sisse siis? Noh, nagu hargiga või sellega kisuti. Laotati kõik niimoodi laiali, no mitte nii piinu, nagu ma praegisin näita, nii. Ria viisi nii, aga saes tõistrita tõsere riale peale panda sukugi. Sellepärast saa ju tollega toda siis üles võtta. Ja tolle rihaga, mis seal on, pikema need pulga, sellega on hea riha või seda lina üles võtta. Ja siis panti jällegi suurem palle punti ja siis viidi näiteks küüni uutma nii kaua kui kõik tüü olivad tettu. Siis hakkas see lina masindamine, nii, tuo oli ikka ka talus suur tüü. Tuo oli sane suur masin, seal olid niisugused hambuline masin. Need vist ongi. Jah, ongi. No, need no, ongi, see oli niisugune masin, neid oli mitu, kas oli kolm niisugust. Jah, vist kolm tükki oli. Ja lasti, noh, meil oli niimoodi, et hobuna ja seda masinad ümbre. Ja siis lasti sinna, selle masina sisse lasti tuu lina. Ja siis niikaua, kui see lina luul, et täitsa niimoodi piinus ära, nii purustati see lina seal masina sees ära. Nii, oli see lina purustatud. Noh, sealt jällegi see tüü sai ära tehtud, siis tuli juba, kui juba kõik muutud ettu, siis hakati seda lina rupsima. No aga kell oli ka palju lina oli, seal oli siis palju tööd ka ja siis tehti talgul. Aeti külapoisid ka sinna talgule ja sai lina ruttu ära töötatust ja näed. Vaata,
Ja siin oli siis see rapal. Noh, nii, ja kui siin oli niisugune puu. Nii, ja selle siis võeti. Ja teine on see, see on ju nagu masina juures, siin on mitu neid. Aga kui käsitse ja vähe lina, siis teimi nii, seda tööd olen ma ise ka teinud. Ja ropsiti kõik need muud siis maha, enam vähem sai puhas lina. Nii, sai puhas lina. Noh, siis läht sedasi tüütamises, see oli puhas. Aga vaata, ma segan korra vahele, näed see lina kolku ja too oli ka siis selle linaluu pehmeks tagumises või? See. Ei, näed see. No võt, ma ei tea, see on mis jääne erinev, seda ma nagu, jah, võibolla jah, jah, võibolla jah. Nii et, aga muidu, no lina siimne jäi mul seletamata, kuupanti siis rõuku ja kuivati ikka ära ja siis muidugi masinaga pesti ja tuli puhas lina seeme jälle järgmises aastas. Ja tu lina seemne oli ikka üks tähtis asi, tu oli väärtuslik aine, tollest teeti ju õlisid ja siis taime, noh, nagu loomade oli kada väga tähtis süük, ütla kõikile vasikatele anti ja nii et... Vasikatele oli ta kõhurohi, eks? Ta oli ikka jah, väga, väga hea oli see linasimine õli ja näiteks kui ütla, kui loomaldi midagi, kui lehmal ja alati poegimise aegu alati ja. Oli tähtis ikka linasimine õli, see oli ikka nagu asendamatu rohitalun. Nii palju siis lina siimnest ja no ja siis läheb edasi, et me hakkame siis seda lina, mis oli meil ära ropsitud, paneme siia. Siin on kaks tükki neid.